hadiratmu, hampiri tahta kasih karuniamu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu, Yesusku, hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini, kemenangan terjadi di sini. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu, oh Yesusku, hanya Kaulah segalanya. Kau segalanya. Oh, ku yakin Kau hadir di sini, rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini, kemenangan terjadi di sini. Yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini, kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini, kelepasan terjadi di sini.
Raja yang duduk di atas tahta, Engkau mulia, ajaib dan heran ku kagum akan Engkau Tuhan. Ku tinggikan Engkau Raja yang duduk di atas tahta, Engkau mulia, ajaib dan heran ku kagum akan Engkau, ku kagum akan Engkau Tuhan. Shalom dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua jemaat yang dikasihi sekalian. Mari kita mulakan kebaktian umum kita. Saya jemput semua berdiri. Kita datang bersama sebagai keluarga Allah di dalam hadirat Bapa untuk mempersembahkan syukur dan pujian kepadanya, untuk mendengar dan menerima firman-Nya yang kudus, untuk membawa keperluan dunia kepadanya, untuk memohon pengampunan bagi dosa-dosa kita, untuk menemukan anugerah-Nya, agar melalui anak-Nya Yesus Kristus kita dapat memberikan diri kita kepada pelayanan-Nya. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, kita menipu diri kita sendiri, dan Allah tidak ada di dalam hati. Tetapi jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menepati janjinya dan melakukan apa yang adil. Dia akan mengampunkan dosa kita dan membersihkan kita daripada segala perbuatan yang salah. Marilah kita mengakui dosa kepada Allah Maha Kuasa. Saya jemput jemaat untuk duduk ataupun berlutut. Sama-sama kita katakan, Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertaubat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati Engkau dalam kehidupan yang baru. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengampuni semua orang yang mengakui dosa mereka dengan bertaubat, mengasihani kita, membebaskan kita daripada segala dosa kita. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita, Dia meneguhkan dan menguatkan kita untuk pelayanan-Nya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kita dalam kehidupan kekal. Amin. Tuhan, bukalah bibir kami, agar mulut kami akan mengisytiharkan pujian kepadamu. Marilah kita menyembah Tuhan, segala pujian bagi nama-Nya. Bersama-sama kita katakan, kemuliaan kepada Bapa, Anak, dan Roh Kudus, seperti pada mulanya, sekarang ini, sampai selama-lamanya. Amin. Haleluya jemaat Tuhan, dalam kita berikan Yesus. Dia adalah sumber kekuatan dan makmur bagi kita. Amin. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah benaran dan kota perlindungan.
takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Amin. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Amin Yesus, Kaulah sumber kekuatan kami. Glory bagi nama-Mu. Amin Tuhan. Ini hati kami Tuhan. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku ada dalam hadirat-Mu. Ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku. Mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendak-Ku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu. Ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan
mengiringmu seumur hidupku, masuk dalam rencanamu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu, untuk memuliakan-Mu. Amin. Yesus, ini hati kami Tuhan. Mengiringmu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu, untuk memuliakan-Mu. Amin. Ya, mari kita berdoa untuk beberapa bahan doa untuk masa akan datang ini dalam gereja kita. Kita berdoa untuk pelengkapan, latihan pemimpin sel, penetapan, dan juga hari Malaysia, dan juga kelompok sel yang akan dibuka tidak lama lagi. Dan seterusnya perayaan untuk menyambut Krismas yang akan datang ini, kiranya Tuhan bekerja. Mari kita berdoa. Bapa di surga, pagi ini kami datang menyembah-Mu, kami datang bersyukur kepada-Mu karena Engkau Allah kami yang layak kami sembah dan layak kami puji. Terima kasih ya Bapa buat penyertaan-Mu sepanjang minggu yang lalu hingga saat ini. Terima kasih ya Bapa karena Engkau Allah yang sangat baik dalam kehidupan kami. Bapa, kami akui Tuhan, kami adalah manusia yang berdosa. Sebelum kami mohon sesuatu daripada-Mu Bapa, mohon kiranya belas kasihan-Mu Tuhan, pengampunan-Mu Tuhan, kiranya ada atas hidup kami. Bapa, ampunilah setiap langkah hidup kami yang kami lakukan yang tidak berkenan di mata-Mu. Dalam perkataan kami setiap hari, perbuatan, pikiran, bahkan kelalaian kami. Tolong ya Bapa, Engkau ampuni kami dan bebaskan kami Tuhan, agar kami layak Tuhan pagi ini datang di hadapan hadirat-Mu untuk memohon sesuatu daripada-Mu. Terima kasih ya Bapa, terima kasih buat kuasa pengampunan-Mu. Terima kasih buat kuasa darah-Mu Tuhan yang Kau sudah berikan, Kau sudah curahkan untuk pengampunan bagi dosa-dosa kami. Bapa, pagi ini Tuhan, kami mau angkatkan beberapa bahan doa, kami serahkan ke dalam tangan-Mu ya Bapa, untuk perlengkapan untuk minggu akan datang ini, latihan pemimpin sel, kelas penetapan, kami serahkan setiap satunya ke dalam tangan Tuhan. Tolong Tuhan Kau persiapkan hati anak-anak kami, supaya mereka Tuhan ada hati yang gembira untuk menerima pelajaran firman Tuhan lewat hamba-Mu Tuhan. Walaupun dalam talian ya Tuhan, kami percaya Tuhan kuasa-Mu tidak pernah terbatas. Berkati hamba-Mu Tuhan yang melayani, Pastor Frida atau Pastor Masri, kami serahkan setiap satunya ke dalam tangan Tuhan,
Engkau yang bicara, Engkau berikan urapan yang baru. Dan biarlah Tuhan lewat pelajaran yang dia sampaikan Tuhan, anak-anak kami Tuhan akan menerimanya dengan penuh sukacita. Dan biarlah Tuhan Engkau berikan telinga rohani untuk mendengarkan suara-Mu kepada anak-anak kami, supaya mereka juga Tuhan dapat dijangkau, dapat menerima Tuhan, supaya satu hari nanti Bapa Engkau akan memakai mereka Tuhan sebagai alat-Mu Tuhan untuk membawa umat-umat-Mu untuk memuji dan menyembah Engkau. Terima kasih ya Bapa, kami juga berdoa ya Bapa untuk permulaan kelompok sel muda-mudi hari Isnin ini dan kelompok sel belia-belia wanis hari Rabu akan datang ini. Kami berdoa menyerahkan setiap satunya ke dalam tangan Tuhan. Berkati pemimpin-pemimpin sel muda-mudi dan juga pemimpin-pemimpin sel belia-belia wanis. Biarlah Tuhan Engkau berikan mereka iman yang matang untuk mau mengajarkan pelajaran firman-Mu ini Tuhan kepada setiap yang mereka ajarkan kepada ahli sel mereka, supaya ada persiapan hati, agar setiap ahli sel juga Tuhan dapat mempersiapkan hati mereka untuk menerima urapan yang baru walaupun dalam talian. Kami berdoa ya Bapa, Engkau berikan roh kesatuan ya Bapa. Kami juga berdoa ya Bapa, Engkau berikan talian yang baik, supaya dalam masa mereka menjalankan kelompok sel muda-mudi dan juga belia-belia wanis, semua berjalan dengan baik karena penyertaan Tuhan. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Tuhan Yesus. Bapa, kami juga berdoa untuk Hari Malaysia yang 16 September ini. Kami berdoa untuk persiapan kanak-kanak yang mengikuti ya Bapa dalam talian. Kami berdoa ya Bapa di mana mereka dipersiapkan untuk menyediakan gambar-gambar yang terbaik, video-video yang terbaik. Kiranya Tuhan Engkau bekerja di atas kehendak mereka ya Bapa. Biarlah Engkau Tuhan yang bekerja di atas perancangan ini. Kami berdoa ya Bapa, Engkau berikanlah hikmat kepada anak-anak kami Tuhan, supaya mereka ada kerinduan untuk mau mempersiapkan gambar-gambar yang terbaik dalam pertandingan nanti dan juga video ya Tuhan. Kiranya Tuhan lewat perayaan Malaysia ini Tuhan, nama Tuhan akan ditinggikan, dipermuliakan. Bapa, kami juga tidak lupa berdoa untuk rancangan gereja kami ke dalam tangan Tuhan. Kami berdoa untuk perancangan gereja Kristus Domba Allah, gereja Saint Andrew Kuala Nansang, dan juga gereja Roh Kudus Konak. Kami berdoa ya Bapa, kiranya Tuhan Engkau bekerja di setiap perancangan ini. Kiranya Tuhan Engkau mempersiapkan untuk perancangan masa Krismas ini Tuhan. Kami berdoa ya Bapa, kiranya urapan yang baru Engkau berikan kepada para hamba-Mu yang melayani, yang memegang peranan dalam gereja, khususnya Pastor Frida dan juga Pastor Masri. Berkati mereka Tuhan supaya diberikan hikmat, kebijaksanaan, agar visi-Mu Tuhan nyata di setiap kepimpinan mereka. Terima kasih ya Bapa, kami percaya kuasa-Mu akan terus bekerja dan terus bekerja. Kami juga berdoa ya Bapa untuk hari ini, Engkau siapkan hati kami untuk menerima urapan yang baru lewat firman-Mu. Berkati hamba-Mu Tuhan yang akan melayani kami. Biarlah Tuhan Roh Kudus-Mu akan Engkau berikan kepada setiap kami untuk mengerti akan kuasa firman-Mu, agar firman yang kami dengar Tuhan dapat kami terima dan dapat kami nikmati sendiri dan dapat kami lakukan dan dalam setiap aspek kehidupan kami. Terima kasih ya Bapa, berbicaralah Engkau Tuhan lewat hamba-Mu, karena hati kami sudah siap untuk mendengarkannya. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Pembacaan firman Tuhan dipetik daripada Mazmur pasal 62 ayat 1 hingga 13. Perasaan tenang dekat Allah. Untuk pemimpin biduan, menurut Yedutun, Mazmur Daud. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripadanya lah keselamatanku. Hanya dialah gunung batuku dan keselamatanku. Kota bentengku, aku tidak akan goyah. Berapa lamakah kamu hendak menyerbu seseorang, hendak meremukkan dia, hai kamu sekalian. Seperti terhadap dinding yang miring terhadap tembok yang hendak roboh, mereka hanya bermaksud menghempaskan dia dari kedudukannya yang tinggi. Mereka suka kepada dusta, dengan mulutnya mereka memberkati, tetapi dalam hatinya mereka mengutuki. Hanya pada Allah saja kiranya aku tenang, sebab daripadanya lah harapanku. Hanya dialah gunung batuku dan keselamatanku. Kota bentengku, aku tidak akan goyah. Pada Allah ada keselamatanku dan kemuliaanku. Gunung batu kekuatanku, tempat perlindunganku ialah Allah.
Percayalah kepadanya setiap waktu, hai umat. Curahkanlah isi hatimu di hadapannya. Allah ialah tempat perlindungan kita. Hanya angin saja orang-orang yang hina, satu dusta saja orang-orang yang mulia. Pada neraca mereka naik ke atas. Mereka sekalian lebih ringan daripada angin. Janganlah percaya kepada pemerasan. Janganlah menaruh harap yang sia-sia kepada perampasan. Apabila harta makin bertambah, janganlah hatimu melekat padanya. Satu kali Allah berfirman, dua hal yang aku dengar, bahwa kuasa dari Allah asalnya, dan daripadamu juga kasih setia ya Tuhan. Sebab Engkau membalas setiap orang menurut perbuatannya. Demikianlah firman Tuhan. Shalom semua, puji Tuhan atas kesempatan yang telah diberi oleh Pastor Frida pada hari ini untuk membawa firman Tuhan kepada anda semua. Ya, jadi marilah saat ini kita mempersiapkan hati kita untuk kita belajar dan menerima firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di syurga, kami mengucap syukur atas kebaikan Tuhan dan penyertaan Tuhan kepada kami semua pada hari ini. Kiranya Tuhan terus menyertai kami dalam kita mempelajari firman-Mu. Kiranya firman-Mu mendorong kami dan juga menguatkan kami dan memimpin kehidupan kami. Biarlah Roh Kudus memberi kami pemahaman dan juga membantu kami untuk kita belajar dan menerapkan firman-Mu di dalam kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Nah, kita telah mengalami pandemik COVID-19 ini lebih daripada 1 tahun sudah. Dan biarpun sebelum ini mengatakan kehidupan normal yang baru, saya percaya kita pun sudah menyesuaikan diri masuk ke kehidupan normal yang baru. Tapi namun mungkin ada juga yang masih inginkan kembali kepada kehidupan yang sebelum ini juga. Tapi apapun kita lihat daripada pemulanya pandemik ini, kita lihat satu peralihan di mana dari mula-mulanya kita mendengar setiap hari kes-kes yang berlaku, terutama sekali di Tawau yang semakin membimbangkan pada waktu itu. Lepas tu sudah redah, lepas tu kembali lagi. Jadi seolah-olah kita ada perasaan naik turun kebimbangan dan juga kerisauan kita di sini. Dan dari situ kita lihat daripada setiap hari kita mengejar berapa kes, sehingga pun sudah rasa penat juga kan. Tapi namun dari situ kita lihat banyak lagi kes-kes yang lain ataupun berita-berita yang lain. Dan dalam musim ini juga tentang berita-berita tentang penerimaan vaksin, di mana kita juga dengar banyak berita-berita, kabar-kabar yang kurang tepat juga yang mempengaruhi masyarakat kita untuk menerima vaksin. Jadi kita lihat banyak-banyak perkara yang sedang berlaku, informasi-informasi yang disalurkan yang membuat manusia bimbang, risau dan khawatir. Dan itu biasa. Kita sebagai manusia, kita adalah manusia yang beremosi, dan jadi memanglah biasa kita rasa ada kebimbangan dan kerisauan. Tapi apapun pada waktu ini, saya mau mengajukan kepada kita, mungkin kita juga ada banyak persoalan. Kenapa masih ada banyak kes? Kan kita sudah ada berdoa. Kenapa virus pun mempunyai berbagai jenis? Ada yang sudah berganda menjadi virus yang lebih kuat lagi. Ataupun selamatkah vaksin ini? Bila buka sekolah, bila kita boleh pergi makan angin, bilakah kita boleh kembali ke gereja? Dan banyak-banyak soalan. Adakah Tuhan mendengar doa kita? Jadi banyak perkara persoalan ini membuat kita bimbang dan risau. Dan jadi itu adalah perkara yang biasa. Dan cuma pada hari ini saya ingin mendorong kita boleh menanganinya. Sebab ada satu persoalan yang perlu kita juga renungkan dan juga tanyakan kepada diri kita pada musim ini. Betapa dalamnya kita mengenal Allah. Kenapa? Kalau kita lihat, kalau kita mengenal Allah, kita boleh tahu bagaimana Allah bekerja dan kita mempunyai satu ketenangan. Jadi oleh itu hari ini, tema yang ingin saya bawakan kepada semua adalah tenang dalam Allah. Nah, saya membawa kita melihat dulu dalam Perjanjian Lama di mana Musa mau mengenal Allah. Dan bila kita mengenal Allah, kita mendekati Allah. Seumpama bila kita mengenal seorang kawan, kita akan mendekati seorang kawan itu. Sama juga apabila kita sudah mengenal, kita mau mendekati. Jadi itu ibarat satu kitaran. Kalau kita lihat dalam Keluaran pasal 33 ayat 13 ke 14 dan saya bacakan, maka sekarang jika aku kiranya mendapat kasih karunia di hadapanmu,
Beritahukanlah kiranya jalanmu kepadaku sehingga aku mengenal engkau, supaya aku tetap mendapat kasih karunia di hadapanmu. Ingatlah bahawa bangsa ini umatmu. Lalu ia berfirman, aku sendiri hendak membimbing engkau dan memberikan ketenteraman kepadamu. Nah, di sini kita lihat bagaimana satu perbicaraan antara Musa dengan Tuhan, di mana Musa mengatakan, sekiranya aku mendapat kasih karunia di hadapanmu, beritahukanlah kiranya jalanmu kepadaku sehingga aku mengenal engkau. Di sini kita lihat Musa sedang berdoa dan untuk umat Tuhan dan sedang mendekati Tuhan di sini, sehingga dia kata sewaktu dia mendekati, dia berkata, sehinggalah saya dapat mengenal engkau. Jadi Tuhan pimpinlah. Ya, Musa berkata, pimpinlah aku sehingga saya dapat mengenal engkau. Dan Tuhan juga berfirman di sini, aku sendiri akan membimbing engkau dan memberi ketenteraman kepada engkau. Nah, kita melihat di sini, apabila Tuhan memimpin, dia akan memberi ketenteraman. Tapi persoalannya kita perlu tahu dan sedar akan pimpinan Tuhan. Jadi Musa di sini kita lihat bahawa pimpinan Tuhan ini ia memberi satu ketenteraman, satu kepastian dan juga keyakinan dalam kehidupan kita. Nah, dari Musa kita akan masuk ke Daud. Nah, inilah yang dimana saya mau membawa kita merenungkan bahawa Tuhan yang sama juga bekerja di dalam kehidupan Daud. Dan seperti yang dibacakan dalam Mazmur 62, kita lihat di sini Mazmur 62 ini merupakan satu mazmur yang ditulis dalam waktu kesesakan dan waktu ada kesukaran. Tetapi namun dalam mazmur ini, ia tidak berdoa untuk meminta apa-apa. Namun kalau kita lihat, mazmur ini dipenuhi dengan satu iman, satu kepercayaan yang telah dituliskan oleh Daud di sini. Nah, kenapa Daud dapat satu keyakinan, satu kepastian begitu jelas sekali, biarpun dalam situasi yang susah ataupun sesak, kerana dia mengenal Tuhan. Nah, mungkin sesuai juga untuk kita hari ini, waktu kesukaran kita, kesusahan kita kembali untuk mengenal Tuhan, untuk kita lebih yakin dan juga pasti kehidupan kita berada di dalam pimpinan dan juga jagaan Tuhan. Jadi oleh itu pada hari ini, saya mau mengungsikan dua perkara tentang siapakah Allah yang Daud kenal ini. Semoga ia ini akan memberi satu dorongan kepastian dan keyakinan supaya kita dapat mengalami satu ketenangan dalam Allah. Yang pertama ialah Allah keselamatanku. Mazmur 62 ayat 2 berkata, hanya dekat Allah saja aku tenang, daripadanya lah keselamatanku. Nah, di sini kita lihat satu keyakinan yang dinyatakan oleh Daud. Dia kata, hanya dekat Allah saja aku tenang. Bermaksud apabila dia dekat dengan Allah, dia rasa tenang. Dan kerana apa? Kerana daripada Allah itu adalah keselamatannya. Dia rasa selamat apabila dia berada dengan Allah. Itulah yang memberikan dia satu ketenangan. Kenapa? Sebab dia kata dalam ayat yang ketiga, hanya dialah gunung batuku dan keselamatanku, kota bentengku. Aku tidak akan goyah. Dan kerana keyakinan inilah Daud, dia tidak goyah, dia tidak mudah dipengaruhi oleh situasinya. Nah, di sini dia kata dia tenang. Nah, dalam ketenangan ini bermaksud saudara-saudari bahawa kita belajar berserah dan melakukan bahagian kita. Seringkali minda kita berfikir banyak, cuba memahami situasi yang sukar dimahami, di mana situasi itu sebenarnya kita harus belajar percaya. Kadang-kadang kita sibuk untuk sibukkan diri dalam perkara-perkara supaya kita tidak perlu memikirkan cabaran ataupun kesusahan yang dilalui. Tapi namun, apa kita perlu adalah berdiamkan diri di hadapan Tuhan. Ataupun seringkali kita menggunakan cara kita sendiri dalam kesukaran dibanding dengan keperluan untuk kita berjalan dengan cara Tuhan. Jadi maka apabila kita mengenal bahawa Allah ini ada keselamatan kita semua di sini, ia memberi kita satu dorongan, memberi kita satu ketenangan, ya, di mana kita selamat dalam Allah. Ibarat kadang-kadang kalau kita lihat seorang yang dikejar. Saya masih ingat sewaktu dulu kecil di
tempat tinggal saya seringkali suka mengayuh basikal. Dan seringkali sewaktu mengayuh basikal ini adalah pengalaman-pengalaman dikejar anjing lah. Takut juga ya, kerana sampai hari ini pun kalau nampak saja anjing pun rasa takut. Tapi biarpun sewaktu dikejar, saya akan kayuh secepat dan sebaik yang mungkin, sekuat yang mungkin supaya kembali ke rumah. Dan bila kembali ke rumah, rasa selamat. Kenapa? Rumah itu ibarat macam perlindungan kepada saya. Ya, sama juga Tuhan adalah perlindungan kita, ya, penyelamat kita. Ibarat ya, bukanlah kita dikejar anjing, tapi dikejar oleh cabaran-cabaran hidup, kesukaran semuanya, ya. Jadi ini akan membantu kita dekat kembali, ya, balik ke pangkuan Tuhan untuk mengalami Tuhan di sini. Jadi apabila kita mengenal Allah, ia membolehkan kita mengalami Allah. Jadi ini membolehkan kita untuk elakkan diri kita daripada terburu-buru untuk melakukan sesuatu ataupun secara beremosi, tetapi melakukan sesuatu dengan jelas dan kepekaan dan juga hikmat yang datang daripada Tuhan. Jadi pandemik ini sebenarnya membantu kita untuk perlahankan diri kita untuk kembali kepada Tuhan. Jadi berjaga-jaga supaya kita elakkan diri kita kembali kepada kesibukan sebelum ini. Ya, mungkin sudah kita sesuaikan diri kembali dalam norma yang baru. Kita mungkin sudah mula sibukkan diri kita, ya, dan perkara-perkara yang sebelum ini. Jadi jangan kita lupa, dalam semuanya itu kita masih perlu berjalan bersama dengan Tuhan supaya kita lebih mengenal Tuhan, lebih mendekati Tuhan dan akan mengalami ketenteraman Tuhan, kerana Tuhan Allah adalah keselamatan kami. Nah, itu yang pertama. Yang kedua ialah Allah adalah harapanku. Bagi Daud, bukan saja Allah itu hanya kekuatannya ataupun penyelamatnya, tetapi juga harapannya. Dalam Mazmur 62 ayat 6 berkata, hanya pada Allah saja kiranya aku tenang, sebab daripadanya lah harapanku. Nah, sekali lagi, di mana Daud mengatakan bahawa dia dekat. Bila dia dekat dengan Allah, dia tenang. Kerana pertama sekali, dia adalah penyelamatnya. Yang kedua, ini kita lihat bahawa dia adalah harapannya. Di sini kita lihat juga Daud mungkin, ya, kebarangkalian di sini mungkin juga dicobai untuk mempercayai, meletakkan harapannya kepada perkara-perkara yang lain dalam situasi terdesaknya. Tapi namun dia mengatakan hanya kepada Tuhan adalah harapannya. Dan melalui itulah yang memberikan dia ketenangan. Dan dari situ kita lihat dalam Mazmur 62 ayat 9 mengatakan, percayalah kepadanya setiap waktu, hai umat. Curahkanlah isi hatimu di hadapannya. Allah ialah tempat perlindungan kita. Nah, ini adalah harapan dan keyakinan yang Daud ada dalam harapan yang dia perolehi dalam pengenalannya dengan Tuhan, di mana Allah adalah tempat perlindungannya. Seperti mana saya katakan tadi, ibarat satu rumah yang dia rasa, ya, dia dengan dekat dengan Tuhan tu dia rasa dilindungi. Tapi lebih dari situ, dia mendorong umat-umat Tuhan juga curahkan isi hati mereka. Nah, inilah yang saya mau mendorong kita, apa ada dalam isi hati kita yang perlu kita curahkan ke hadapan Allah. Tidak perlulah kita curahkan isi hati kita di dalam sosial media. Ya, kita datang kepada Tuhan. Sebab kenapa? Tuhan adalah perlindungan kita. Tuhan adalah tempat di mana kita berdekat dengan Dia. Ya, jadi di sini kita lihat Tuhan mengundang kita semua untuk mencurahkan isi hati kita. Jadi oleh itu saya mendorong dengan pendekatan kepada Tuhan ini, bukan saja ia memberi ketenteraman, tapi sebenarnya dalam maksud ayat ketenteraman itu juga membawa satu kelegaan. Ya, perkataan ketenteraman ini dan ketenangan ini membawa maksud juga rehat, kelegaan, ya. Jadi di sini kita lihat apabila kita kata kita tenang dalam Allah, ia juga membawa maksud juga kita rehat dan juga lega di dalam Allah. Kerana apa? Kerana Allah adalah harapan kita. Jadi dalam ketenangan itu kita lihat bahawa Allah adalah sumber pengharapan kita. Jadi ketenangan ini seperti mana saya katakan memberikan kita damai dan rehat. Bahawa Allah ini bertakhta, Dia menjaga kita semua. Jadi kita lakukan bahagian kita, tapi pada masa sama taat dan peka kepada kepimpinannya. Jadi harapan inilah yang akan memberi kita satu ketenangan serta keyakinan untuk melakukan apa yang benar sesuai dengan kebenaran Tuhan.
Nah, inilah yang menjadi dua perkara di mana Daud mengenal Allah sebagai penyelamatnya dan juga harapannya. Jadi kita lihat bahawa apabila kita tenang dalam Allah, kita juga ada satu keyakinan memahami bahawa kuasa semuanya itu adalah daripada Allah juga. Dalam Mazmur 62 ayat 12 ke 13 bersini mengatakan, satu kali Allah berfirman, dua hal yang aku dengar, bahawa kuasa Allah asalnya dan daripadamu juga kasih setia, ya Tuhan. Sebab engkau membalas setiap orang menurut perbuatannya. Jadi di sini kita lihat satu keyakinan yang Daud ada di sini adalah bahawa Allah mempunyai kuasa. Kuasa dari Allah pada asalnya, segala sesuatu. Jadi apabila Daud mengenal perkara ini, di mana dia mengenal Tuhan, dia tahu semuanya daripada Tuhan, kuasa juga daripada Tuhan. Jadi di sini kita lihat Daud ini hanya fokus datang bersandar mencari Tuhan. Dia mempunyai satu keyakinan juga bahawa apabila dia kata, engkau Tuhan akan membalas setiap orang menurut perbuatannya. Jadi kita diingatkan sekali lagi bahawa kita bertanggungjawab atas perbuatan kita. Ya, saya juga tidak dikecualikan. Kerana apa? Pada akhirnya Tuhan akan mengadili segala perbuatan kita. Jadi kalau kita boleh lihat di sini pergumulan yang Daud ada, sehinggalah akhir Mazmur 62 ini, seperti mana saya kata, ia ditulis dalam waktu kesukaran, kesusahan dan kemungkinan kesesakan. Tapi doa yang dinaikkan oleh Daud di sini adalah satu doa keyakinan tentang siapakah Tuhan. Amatlah berbeza apabila kita terdesak, kita minta Tuhan tolong, Tuhan bantu. Ya, bukannya tidak boleh, tapi kalau kita lihat satu pendekatan yang penuh dengan iman. Kenapa? Kerana dia mempunyai ketenangan dalam Allah. Kerana Allah adalah penyelamatnya. Allah adalah harapannya. Dan itulah yang membolehkan Daud begitu yakin ya, dengan menaikkan doa keyakinan ini. Kalau saya boleh katakan bahawa ini adalah satu doa iman. Dan bukan saja meminta perlindungan seterusnya, tetapi mengisytiharkan dan mengakui perlindungan itu dan penjagaan Tuhan itu. Kerana dia kenal bahawa Allah itu adalah penyelamatnya dan harapannya. Ya, jadi di sini kita lihat, ya, seperti kita semua di sini kita bergumul. Saya juga bergumul. Saya juga ada masalah, cabaran, kesukaran, kekecewaan, keletihan dan kesedihan, semuanya yang dialami sebagai seorang manusia. Tapi puji Tuhan kerana kita berada dalam Kristus, kita adalah manusia yang baru. Kita adalah ciptaan yang baru di hadapan Allah dan kita boleh datang kepada Allah bagi mendapatkan ketenangan untuk kita terus mengharungi kehidupan kita. Tidak kira pandemik ataupun tidak pandemik, tidak kira kehidupan normal, kehidupan biasa, pengenalan kita dengan kehadap Allah ini akan mengukuhkan kehidupan kita sebagai seorang murid Yesus. Pengenalan Allah ini bukan sekadar pengetahuan minda saja, tapi membawa kita kepada satu pengalaman rohani. Dan dari situ pengalaman dengan Tuhan ini membuktikan bahawa Allah adalah benar. Ya, saya masih ingat waktu tahun lalu di mana dengan mengharungi ya dan juga berdepan dengan pandemi ini juga saya bergumul, saya juga rasa kesukaran, saya juga risau dengan banyak perkara. Tapi dalam masa-masa itulah saya belajar untuk diamkan diri, datang kepada Allah. Dan setiap isu yang saya bawakan kepada Allah, saya rasa tenang di hadapan Allah. Biarpun ada kekhawatiran, ada kebimbangan, tapi apabila saya datang kepada Allah, seperti Daud, saya mengalami satu ketenangan. Masalah itu masih ada, situasi itu masih ada, tapi yang bezanya ialah ketenangan Allah membolehkan dan memampukan saya mengharunginya dan berdepan dengannya. Dan tidak terlalu mengikut hanya secara emosi ataupun secara darah daging sahaja, tapi namun dengan izin Tuhan dan juga dengan pimpinan Tuhan. Itu sebabnya juga bahawa seringkali saya juga berdoa agar kita semua saling berdoakan satu sama lain, supaya kita terus dipimpin Tuhan, dijaga Tuhan, supaya melakukan perkara yang berkenan kepada Tuhan. Dan melakukan perkara yang berkenan dengan Tuhan bukanlah mudah, tetapi tidak mustahil. Kita perlu Tuhan dan kita perlu sering datang kepada Tuhan. Kerana kita kenal Allah.
Biarpun kita belum kenal Allah, kerana kita mau kenal Allah, kita juga datang dekat kepada Allah. Dan bila sudah kita dekat dan kenal Allah, Ia akan membuatkan kita untuk mau dekat lagi. Kerana apa? Kita mau membina hubungan yang erat dengan Allah, supaya ketenteraman yang dialami bersama dengan Allah ini akan diteruskan. Nah, Yesus mengatakan dalam Matius pasal 11 ayat 28, "Marilah kepadaku semua yang letih, lesu dan beban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Nah, inilah satu undangan Yesus. Kalau kita lihat sebagaimana saya kongsikan, bermula daripada Musa, Daud, hinggalah Yesus sebagai anak Allah, kita lihat undangannya sama dan juga janji Tuhannya juga sama, bahwa Allah akan memberi kita ketenangan, kelegaan di sini. Ya, jadi oleh itu kita lihat bahawa Tuhan ini adalah Tuhan yang memberikan kita ketenteraman. Jadi mari saya mendorong kita, situasi kita boleh berubah, manusia boleh berubah, tapi kita bersyukur Tuhan kita tidak berubah, di mana kita boleh terus tetap datang kepada Tuhan dengan keyakinan bahawa Dia adalah penyelamat kita, Dia adalah juga harapan kita. Ya, semoga Tuhan membimbing kita supaya kita boleh terus merasakan ketenangan di dalam Allah, dalam apa juga situasi yang kita lalui, dan juga biarlah satu kepastian dan keyakinan ini menjadi kekuatan kepada kehidupan anda. Dan sewaktu kita mendekati Allah, biarlah kita juga curahkan isi hati kita kepada Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di syurga, kami mengucap syukur kerana Engkau Tuhan adalah penyelamat kami. Kerana Engkau Tuhan adalah harapan kami. Tuhan, di sini kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu. Kiranya Tuhan membimbing kami dan memimpin kami Tuhan. Bawalah kami dekat kepadamu Tuhan. Dan dalam dekat kepadamu Tuhan, inilah Tuhan kami akan merasakan ketenangan. Dan ketenangan inilah Tuhan yang akan memberi kekuatan kepada kita untuk kita berhadapan dengan situasi kehidupan kita dan juga mengharungi cabaran-cabaran yang perlu kita lalui. Kiranya Tuhan terus menyertai kita. Kiranya Tuhan terus memberi kita kekuatan untuk rindu dan haus untuk mengenal Tuhan dan mendekat kepada Tuhan. Tuhan, kami bersyukur atas firman-Mu. Kiranya Tuhan terus menguatkan kami. Kiranya Tuhan terus menyertai kami dan menjaga kami. Kami berdoa dan mengucap syukur dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Semoga Tuhan terus memberkati anda semua, dan sewaktu anda mendekati Tuhan, saya berdoa agar semua dapat mengalami ketenangan dalam Allah. Tuhan memberkati anda semua. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku.
Mari jemaat, saya jemput untuk sama-sama berdiri. Kita melafazkan pengakuan iman rasuli. Bersama-sama, saya percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang dilahirkan oleh anak darah Maria. Dia menderita semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit. Dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Saya percaya kepada Roh Kudus, gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul, pengampunan dosa, kebangkitan hidup, dan kehidupan yang kekal. Amin. Shalom dan selamat beribadah sekali lagi kepada semua jemaat Tuhan. Kita masuk di dalam ruangan pengumuman. Untuk makluman kepada semua jemaat Tuhan, pada bulan ini merupakan bulan Vocation Diocese. Ya, jadi sekali lagi kami mendorong kepada semua jemaat Tuhan supaya biarlah kita sekali lagi bersama-sama menabur di ladang Tuhan untuk memperlengkapi para hamba-hamba Tuhan dan juga menolong para pemimpin awam untuk mengenal panggilan mereka. Ya, jadi seperti yang pernah kita lakukan sebelum ini, memungut dana untuk kebajikan diocese, dan pada bulan September ini merupakan bulan vocation. Jadi seperti biasa Anda boleh masukkan di dalam sampul Anda dan menulis di sana Minggu Vocation Diocese. Ya, jadi kami mendorong sekali lagi supaya kita terlibat bersama-sama untuk memberkati di ladang Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, sekali lagi kepada semua anak-anak muda, pembukaan kelompok sel bagi muda-mudi dan juga para belia diadakan pada minggu yang akan datang ini. Untuk para muda-mudi, sila ambil perhatian, pembukaan kelompok sel itu akan diadakan pada esok jam 7.30 malam, 13 September. Ya, jadi kepada semua anak-anak muda, kami mendorong Anda supaya Anda mengajak kawan-kawan yang lain untuk mengikuti pembukaan kelompok sel yang diadakan di atas talian. Juga kepada para belia, pada hari Rabu nanti 15 September juga diadakan di atas talian. Kami mendorong supaya semua para belia kita baik di zon Tawau maupun di Kunak, mari kita mengikuti pembukaan ini juga diadakan pada jam 7.30 malam pada hari Rabu. Jadi kepada anak-anak muda sekali lagi kami mendorong dan juga para ibu bapak galakan anak-anak Anda untuk mengikuti pembukaan kelompok sel ini. Yang seterusnya yang ketiga, ini hanya makluman sekali lagi kepada semua calon-calon penetapan. Pada minggu yang akan datang ini, bimbingan penetapan masih diteruskan pada 16 September setiap hari Kamis, jam 8 hingga jam 9.30 malam. Jadi kepada Anda yang akan ditetapkan pada tahun ini, sila perhatikan tarik yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Yang seterusnya, pertandingan gambar dan juga video paling patriotik kepada semua adik-adik kita dan juga semua anak-anak yang diadakan pada 16 September nanti. Kepada semua adik-adik, sila maklum berita baik yang baru kami terima dari pihak penganjur. Tarik tutup pertandingan ini dilanjutkan sampai kepada 12 September. Hari Ahad ini jam 12.30 malam. Ya, jadi kepada adik-adik, Anda masih punya beberapa jam untuk mengirim gambar dan juga video Anda kepada pihak penganjur. Kami menggalakkan supaya semua adik-adik turut terlibat bersama-sama sebab pemenangnya akan diumumkan pada perayaan pada 16 September sempena Hari Malaysia. Ya, jadi kepada semua ibu bapa dan juga semua keluarga, mari kita mendorong anak-anak bahkan adik-adik kita untuk mengikuti pertandingan ini supaya kita juga adik-adik kita juga turut terlibat bersama untuk memberkati negara tercinta kita Malaysia. Yang seterusnya yang terakhir, sekali lagi ingatan kepada semua para pemimpin sel dewasa belia dan muda-mudi yang baru yang mengikuti perlengkapan pemimpin sel. Kelas atau pembimbingan masih diteruskan pada minggu ini dan juga pada minggu depan 19 September jam 8 hingga jam 9.30 malam setiap hari Ahad. Jadi sila ingat bersama-sama malam ini kita ada kelas untuk perlengkapan ini juga pada minggu depan setiap hari Ahad juga masih diteruskan perlengkapan ini. Jadi terima kasih sekali lagi untuk perhatian jemaat Tuhan
Untuk pertanyaan lebih lanjut atau punya kemuskilan, Anda boleh rujuk kepada pihak kepimpinan gereja. Terima kasih, Tuhan berkati, dan jumpa minggu depan. Doa Tuhan bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang-orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Ucapan berkat, kasih karunia Tuhan Yesus kita, dan kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian selama-lamanya. Amin. Dengan imanku berjalan bersamamu Yesus Tuhan, memandang pada tujuan. Janjimu pengharapanku, firman-Mu terangi jalanku. Yesus kau sumber kuatku. Takkan ku ragu, sebab kau sertaku. Takkan ku goyah, sebab kau membentuk hidupku. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Dengan imanku percaya, kau beriku kemenangan. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Sungguh hatiku percaya, dan jiwaku pun bersorak selamanya. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Amen. Dengan imanku berjalan bersamamu Yesus Tuhan, memandang pada tujuan. Janjimu pengharapanku, firman-Mu terangi jalanku. Yesus kau sumber kuatku. Oh, takkan ku ragu, sebab kau sertaku. Takkan ku goyah, sebab kau membentuk hidupku. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Dengan imanku percaya, kau beriku kemenangan. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Sungguh hatiku percaya, dan jiwaku pun bersorak. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Dengan imanku percaya, kau beriku kemenangan. Yesus kau yang mengangkat hidupku. Sungguh hatiku percaya, dan jiwaku pun bersorak selamanya. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Amin. Tetap berjalan bersama Yesus. Tuhan memberkati.